Ntawm no yog Yaxayas tshooj 59 nqe 1 mus hais txog cov uas ntseeg Vajtswv lawm. Tej thaum peb thov Vajtswv tsis teb peb, peb xav kom Vajtswv pab peb tej teeb meem thiab kho peb tej mob, tiam sis Vajtswv tsis pab peb. Muaj tej lub caij zoo li ntawd, tiam sis cov kev ntseeg tsawg uas tsis paub Vajtswv ntau mas lawv yuav hais tias Vajtswv pab tsis tau peb, ces lawv txawm rov qab tso Vajtswv tseg lawm. Muaj coob tus lawv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv mas lawv tsis paub Vajtswv, mas lawv thov Vajtswv thaum lawv muaj mob ob peb zaug, ces Vajtswv tsis tau teb lawv. Tej zaum muaj tej yam uas tsis tau haum Vajtswv siab, ces lawv txawm hais tias Vajtswv pab tsis tau lawv, lawv yuav rov qab mus ua lawv tus vaj tswv qub. Yog li ntawd, peb yuav los lees peb tej kev txhaum qhov ntawm no. Nws qhia hais tias, nej tsis txhob xav hais tias tus Tswv txhais npab lus thiaj pab tsis tau nej dim, lossis nws lag ntseg lawm, nws thiaj tsis hnov nej tej lus thov. Twb yog vim nej tej kev txhaum nws thiaj tsis hnov nej tej lus thov. Thaum nej pe hawm Vajtswv, nej tej kev txhaum quas nej thiab Vajtswv lawm. Amees. Nej muaj txim vim nej hais lus dag, nej ua neeg lim hiam thiab tua neeg. Mas noob neej txhua txhua tus yeej zoo li ntawd na. Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias noob neej ces yeej yog neeg xav phem, hais phem, ua phem, ua txhaum xwb. Nqe 4 mus, nej kom luag mus rau hauv tsev tu plaub, tiam sis nej ua tsis ncaj, nej hais lus dag kom nej yeej luag, nej tuav tswv yim ua phem, ua kom luag swb. Mas qhov ntawm no qhia hais tias thaum uas peb muaj plaub muaj ntug rau luag lossis luag muaj rau peb mas peb tsis txhob hais lus dag kom peb yeej luag. Vajtswv nyob saum ntuj saib ntsoov tuaj, Vajtswv ntxub tus neeg uas ua cuav tim khawv thiab tus uas yuav luag tej nyiaj xiab. Mas yuav tsum muaj li cas yuav tsum hais li ntawd xwb. Nej lub tswv yim phem zoo li tus nab muaj taug cov qe, yog muab ib lub qe tsoo tawg, ces nab yeej yuav tawm hauv los. Tiam sis nej tej tswv yim ntawd tsis muaj qab hau dab tsi, tsuas zoo li muab kab laug sab cov xov coj los ntos ntaub xwb. Nej niaj hnub tuav tswv yim ua phem thiab nyiag kev ntshis mus ua txhaum. Nej lub siab xav ntsoov qhov phem, nej mus txog qhov twg muaj kev puas tsuaj txog qhov ntawd. Mas ntau zaus, ntau zaus peb tau ua li ntawd. Tsis muaj ib tug neeg tias yuav tsis tau ua tej yam phem no, mas peb yuav tsum los lees peb tej kev uas tias peb tau ua los yav tas los rau Vajtswv. Mas thaum peb thov Vajtswv thiaj yuav teb peb tej lus thov, peb thov Vajtswv thiaj yuav leej thiaj yuav muaj qab hau no. Nej mus txog qhov twg, cov neeg uas nyob qhov ntawd tsis muaj kev kaj siab li. Tej uas nej ua puav leej tsis ncaj thiab nej taug txoj kev nkhaus xwb. Vajtswv hais ntxiv hais tias txhua tus uas taug txoj kev nkhaus yuav raug kev puas tsuaj. Mas qhov ntawm no qhia tau hais tias peb pom hais tias laus hais tias cov neeg ua phem ua tsis ncaj mas ntuj npam no, ntuj npam nws ua phem ntau ntau rau luag, nws saib tsis taus tej neeg pluag neeg txom nyem mas thaum kawg mas nws npam no. Mas Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj qhia hais tias txhua tus uas taug txoj kev nkhaus yuav raug kev puas tsuaj. Mas muaj tseeb kawg nkaus na, yog peb tau ua lawm peb yuav tsum tau los lees rau Vajtswv. Cov neeg uas lees kev txhaum, muaj ib cov neeg mas tsis kam lees kev txhaum li os, txhaum los nws yeej tsis txhaum li, nws yeej tsis kam txhaum li no, nws yeej tsis kam txo hwj chim tias nws txhaum, nws yeej ua kom nws yeej xwb no. Mus hais plaub hais ntug mas nws yeej ua li ntawd xwb no na. Cov pej xeem hais tias nim no peb paub hais tias vim li cas Vajtswv tsis pab peb dim ntawm cov neeg uas tsim txom peb. Peb nrhiav txoj kev taug, kaj taug tiam sis tsuas tau txoj kev tsauv xwb, thiab peb maub mus ib yam li tus neeg dig muag. Txawm yog tav su nrig los peb dawm poog ntog pig poog ib yam li maub hmo ntuj, thiab ib yam li peb nyob hauv tub tuag teb qhov chaw uas tsaus ntuj nti. Mas hais txog ntawm no mas Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias nyob hauv tub tuag teb mas tsaus ntuj nti xwb no na. Mas tej laus thiaj li qhuab ke hais tias ntuj txiag teb tsaus, xa cov ploj cov tuag mus puag tom ntuj txiag teb tsaus no mas hauv dab teb mas yeej tsaus tsaus ntuj tsis muaj hnub tsis muaj hli li os, tsaus tsaus ntuj li na. Peb ntshai thiab poob siab heev. Peb tos ntsoov Vajtswv los pab peb kom peb dim ntawm txoj kev tsim txom thiab ua tsis ncaj, tiam sis nws tsis los pab peb. Tus Tswv teb, tus Tswv, peb tau ua txhaum rau koj ntau kawg lawm. Peb tej kev txhaum nkaug peb rau koj. Nim no peb pom tej kev txhaum, peb pom peb tej kev txhaum lawm, peb tau ntxeev siab rau koj. Peb tso koj tseg thiab tsis raws li koj txoj kev cai. Peb tsim txom luag thiab tso koj tseg. Tej uas peb xav los yeej tsis tseeb, thiab tej lus uas peb hais los yog lus dag xwb. Vajtswv, ntau zaus peb yeej tau ua li ntawd lawm tiag. Koj hais rau cov Yixalayees thaum ub li cas, koj hais rau peb txhua txhua tiam mus ib txhis ib yam nkaus li ntawd. Koj nyob saum koj lub zwm txwv lub rooj nyob uas saum ntuj, lub hauv ntuj uas siab tshaj plaws. Koj saib ntsoov tuaj koj pom txhua leej neeg yeej yog neeg txhaum thiab ua txhaum tas mus li. Yog li thov koj zam txim rau kuv rau peb tus uas muaj lub siab ntshaw lees kev txhaum rau koj. Koj pub lub siab tshiab, lub siab dawb siab zoo, thiab tej lus hais lus tseeb rau peb tus Tswv. Haleluyas, haleluyas. Thov los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Peb ho saib ntxiv mus, peb muab txoj kev ncaj ncees tshem tseg lawm, thiab txoj kev ua zoo nyob nrug deb peb. Qhov ntawm no qhia hais tias peb paub qhov tseeb qhov ncaj qhov ncees tiam sis peb tsis ua, peb mus coj qhov uas tsis ncaj rau luag thiab peb mus ntxeev ntxo luag thiab peb ua cuav tim khawv nkaug luag no. Ces Vajtswv ntxub cov neeg zoo li ntawd no. Peb muab txoj kev ncaj ncees tshem tseg thiab txoj kev ua zoo nrug deb peb, peb dawm txoj kev tseeb ntog rau hauv plawv nroog thiab ua siab dawb siab zoo tsis tau chaw nyob. Nyob hauv peb cov Yixalayees kev ncaj ncees muaj tsawg kawg nkaus. Yog leej twg tso kev phem tseg mas nws tseem yuav raug luag tsim txom. Tsis paub hais li lauj. Thaum yus tsis paub Vajtswv, yus tsis tau hnov Vajtswv tej lus ntuas, mas yus hais tias yus ua txhua yam zoo kawg nkaus. Tiam sis nim no Vajtswv txoj lus ntuas peb mas peb tsis muaj ib qho zoo hlo li. Tsim nyog peb los lees rau Vajtswv hais tias Vajtswv, peb ua tsis tau ib qho zoo hlo li. Ces lwm zaus peb mam ho los kawm ntxiv nyob rau ntawm uas Yaxayas tshooj 59 nqe 16 no mus, rau qhov tias ntau heev li. Nej cov soj qab taug lw lawm los mloog thiab tuaj koom kuv thiab. Peb yuav kawm tej yam tseem ceeb lawm yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb. Peb twb tau hnov lawm kom peb taug txoj kev ncaj, muab tej lus tseeb los hais. Thaum muaj plaub muaj ntug los peb tsis txhob ua kom yeej luag, peb tsis txhob yuav luag tej nyiaj xiab, peb tsis txhob ua cuav tim khawv dag luag kom peb yeej. Vajtswv thiaj li yuav tuaj peb tog, yuav teb peb tej lus thov thaum peb muaj kev nyuaj siab.